Nyob zoo xyoo tshab 2026, thaum yav sawv ntxuv nyob rau lub teb chaws Hav Dlaus. Cov tij laug hais ib txwm nyob rau tam ntuj thaum u has tas dlauj siv dlauj npug. Peb kuj tsis paub tas lus lug ntawd yog dab tsi. Es lug txug rau naj nub nua lus lug ntawd kuv muab has tawm rua peb Moob coj lug xaav has tas lus lug ntawd yog txhais le caag rua nyob rua tam 2026 los yog 2026. Ntaaj lig thaum ntxuv peb Moob nyob rua thaum u tam thaum u mas luag tas dlauj siv dlauj npug. Ces yog cov dlawb dlawb no na, es kuj yog ib cov lug Mes Kas has tas yog snow. Kuv tsis paub tas lwm haiv neeg cov lug yog has le caag hab, tab sis lug Moob tag tag yog dlauj siv dlauj npug no na. Es muab has rau ib cov Moob suav dlawg paub le ntawd. Es nub nua kuj yog lub 1 hlis ntuj xa ib ntawm xyoo 2026. Kuj muaj dlauj siv dlauj npug lug zoo nkauj kawg nkaus. Muab saib rau tej ntoo, txawm nplooj ntoo zeeg taag lawm los tej dlauj siv dlauj npug ntawd lug moog puab dlawb quas vog, ua rau tej ceg ntoo ntawd kuj zoo nkauj kawg nkaus. Lug moog rau huv lub nplaj teb los has tas dlais aav, kuj puas dlauj siv dlauj npug dlawb paug thoob ntuj, kuj yog ib qho zoo nkauj kawg nkaus. Tab sis qhov kws peb Moob siv lug lug ntawd vim peb tsis muaj cov kws paub lawm, vim rau qhov thaum u mas luag hu tas dlauj siv dlauj npug nyob rau toj tuag tshaib roob tuag no xwb. Yog le ntawd, lug lug ntawd nwg nuav peb tsis muaj lawm, peb tsis siv, tab peb rov qaab tuaj txug rau lub teb chaws nuav. Es lub teb chaws nuav kuj no no kawg nkaus le no, cov dlauj siv dlauj npug nuav lug thaum twg lawm ces tawm nraum zoov ces koj tsis rau khau ces txhais ko taw khov taag na. Koj lub cev ntaaj ntsug koj tsis naav qhaub dlua tuab tuab ces khov taag le hab. Yog le ntawd, kuv txhaj le muab qhov nuav coj moog rua mej xaav, peb ib tsoom Moob thoob plaws lub qab ntuj nuav xaav tas ua le lug lug Moob ntawd puas yog le kws kuv has xwb. Kuv tsis tau txhais tas lug lug ntawd kuas peb siv los yog peb rov qaab lug siv lug lug ntawd. Kuv rua muab lug lug ntawd coj lug has rua peb xaav xwb. Es yog nyag xaav rua ntawm nyag tug kheej xwb tes txaus txaus lawm, tsim nyog peb rov qaab lug siv los peb yeej siv tau. Es peb has tas tub dlhau moog ntau ntau tam tuab neeg lawm es peb tsis siv los kuj tsis ua caag na. Es lub xyoo tshab lawm thov kom txhua leej txhua tug peb ib tsoom Moob thoob plaws lub qab ntuj nuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, ntsej muag lab tshab, kom peb khwv nyaj los tau nyaj, khwv kub los tau kub. Peb tej me tub me nyuam moog kawm ntaub kawm ntawv, moog ntshav noj ntshav haus los kom tau puv npo lub xyoo 2026 nuav. Txawm tas peb ib leeg nyob ib lub ntuj los kom peb Moob sib hlub sib zam txim na. Es nyob zoo xyoo tshab yeej tsuas suav dlawg.